Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша волуш ю, ци къамел дийриг да ду. РогӀера кӀиран денахь вай ловза лерина йолу стрим хир ю вай Warface-ех. Хьовсар самукъане хуьлийла шу. ХӀинца Warface чу девр ду вай. 94-гӀа стрим ю вай тахана билгалдоккхуш, олу ас, доттагӀий. Дукха ца Ӏаш 100-на тӀе хьаладузур ду вай. Шу хьан мел гулло хӀара стримаш вай я дог догӀур ду, шу кӀезиг мел ду хӀара стримаш я дог а догӀур дац. Иштта дукха йолу каналаш тӀехь ду моьттуш ву со, вайна иштта ду-кх иза. ХӀинца Warface чу довла вай, доттагӀий. ТӀаккха хӀун ду, дӀадаханчу кӀиран денахь стрим ца хилла, цхьа а, Дауд, стрим ма ца хили олуш вацара, хӀунда аьлча дуккха стримерш баьржина, доттагӀий. Вайна ма-хаъара, Дауд дӀаволалучу хенахь, 2010-гӀа шо дуьххьара видеош чу кхийса волавелла хан ю со. КӀезиг бара. ТӀаккха вайла дуккха тӀаьхьа буьйлабелларш, машаАллахӀ, хаза кхиамаш бохуш баккхий, дуккха шайн канал тӀехь хьовсуш нах болуш хьабохуш бу. Мухьаммад Тамаев, ва Ӏалайкум ассалам. Мурад Тачиев, ва Ӏалайкум ассалам. Борз, Дала аьтто бойла хьан, ахи. Амин. Массеран а бойла вай, Дала аьтто. Warface чу девлла вай, доттагӀий. ХӀинца хӀара стрим къаьсттина, доттагӀий, вай кланан терго еш, кланаца ловзур ю аьлла, кланан хьалххе дуьйна дӀа хаам бина, иштта дӀайолийна ю вай. Нагахь санна клан вайца ловзуш вай ца нислахь, Дала мукъ лахь, вай шоьца цхьаьна ловзур ду, мегаш дуй. Вингейм, ва Ӏалайкум ассалам, марша догӀийла. Хьагуллуш дуй шу, хьагуллуш дуй? ХӀинца ТС чу девр ду вай. ТС чохь вай кланерчаьрга дош луш, шуна уьш тӀаьхьарий хеза дуккха хан яьлла хир ю. Дика ву, Мухьаммад Тимаев, хьо муха ву? Ассаламу Ӏалайкум. Ильяс, вай стрим ю дӀайолаелла. Хьалхе хаам бинера ас, цхьаьна ловзур дара вай аьлла. Хайр ю хьуна? ХӀокху чохь адам а дац. Хьо, со, Мухьаммад ву. Хьагуллур хир бу уьш тӀаккха. Элира. Уьш хьагулбелча, суна хаам бе, игра чу язъе тӀаккха. Со дехьа волу шуна. Хьагуллуш ша. Эгар ду. Давай. ДоттагӀий, вай кланераш хӀинца хьагулбаланза бу, цхьа сахьт башхалла ма яй Европена, вай цӀахь долу сахьт дац, вай юкъара хан цунна. Цундела уьш хьагуллуш а, вай ваьш ловза дӀагӀур ду. Ялх стаг ву вайга хьош, машаАллахӀ. Миччахь ловш ву, брат, боху. Клане ван мегий? Клане оьцуш верг со вац шуна, доттагӀий. Даим нах хоьттуш ду соьга. Босс ру, ассаламу Ӏалайкум, Дауд, хьо муха ву? ХӀумма дуй, могуш вуй? Дика ву, ва Ӏалайкум ассалам, могуш ву, хӀумма дац. Цигахь хӀун ду, брат? Ахча хуьлий ала валар баха Борз волк. ХӀан, ца хуьлу хьуна, Борз, делахь. Вай ахчан дуьхьа лоьлуш дац. Дика-м дара. Цара вайна цхьа хӀума лахьара, делахь, цхьа хӀума луш яц. Цхьа партнёрка яра вай йина, иза цунна дуьхьа йоцуш ю. Ахча хьалуш хьуна просмотраш гулъелча, юха хьадоккхуш, хьан уьш кӀезиг ма хила ма йолаелла, юха хьалуш, хьадоккхуш, иштта ловза буьйлабеллера, тӀаккха вай уьш шаьш болччохь Ӏадбитира. Султан Хидриев, ва Ӏалайкум ассалам. Клане наббар юй бая. Деллахь, кланехь 50, 50 стаг ву-кх, кӀентий. Деллахь ву-кх. ХӀинца РМ ву со, доттагӀий, селхана Радон яьккхинера вай, хӀара штурмовики герз, 84 урон йолуш герз ду. Меттехь ХӀара камуфляж юкъа эцалуш, последний халиф ву со кхойкхуш. Иза РМ кхойкхуш хилла хӀара ву. Ас хьакхайкхинарг нагахь санна шу хьавагӀахь, цхьаьна гӀур ду вай. Флеш, последний, Доминик. Ца вагӀахь, Дауд ша иштта дӀагӀур ву, цхьа жимма цӀий дохдархьама. Сервер альфа ма ю, доттагӀий, яздина яц вай, видео название яций? Клан гайта йиш яц, взломать ца яйта. Меня возьми, Дауд, РМ. Хьавола, хьавола. ХӀинца-м со назад ца вало. ХӀара бой дӀа ма яьллина, Дала мукъ лахь, цхьаьна гӀур ву вай шиъ. ХӀинца цхьа жимма даш ца тохахь, хьаварций. ХӀара на полный экран яккха еза. Шу чат ешархьама. Хьан экран гойтуш яц? О, язйийриг бен боху. И хӀун ду, доттагӀий, хӀунда ца гойту шу? Собар делахь, собар делахь. Warface чуьра ара ма кхоьсси со. Цундела гойтуш яц-кх. Бехканор бац. Иштта гӀуллакх дац хӀокху Warface дерг. Ара кхуссу, цкъа дехьа кхуссу, цкъа сехьа кхуссу. Ловзийча ван вац хьо лар тӀехь, дуй. ХӀинца юха чу вала хьажа веза. Собар делаш, доттагӀий. ХӀокхуьра хӀара технический неполадкаш бахьана долуш вайна хьакхочу хӀара. И Warface усовершенствовать дина бовлуш ба бац и нах. Ахча-м дика доккху шуна цара, доккхий? Комп вай ман тоьар йолуш яра вай компьютером чӀогӀа. Компьютером мо яцара вай, доттагӀий. Дала мукъ лахь. Кхин вай чӀагӀйийр йолчуьнга хьаьжча. Кхин чӀагӀъян езаш ю. Хьалха гойтуш яцара, яцарий? ХӀинца гайта еза. ХӀинца гайта еза вай. Ши экран ю вай хӀинца, тӀаккха болх алсам баьлла вай хьалхалерчул а. Ник Дауд бин Джаррахь ю-кх вай. Вай YouTube аватар тӀе ма таӀӀийнехь, йоккха даккхий элпаш сий коьрта агӀон тӀе дӀаяздина гур ду хьуна вай ник. ХӀинца юха чу довла вай, доттагӀий. FPS, сей FPS. Вай маттахь аьлча кхетар вуй хьо? ГӀазкхи маттахь олу 160 FPS хуьлу вай цкъачунна, игра дӀадоладелча, вахьа-м йолу и, бакъдерг аьлча. Делахь иза хала хӀума дац, кхин чолхе хӀума дац, компьютерна такхало и. Юха чу ма ваьлла, дӀакхайкхи хӀума со. ХӀорш хӀинца гена бевлла боьдуш хир бу, бакъдерг аьлча. Рейтинговый матч Дворец тӀехь ду вай, доттагӀий. Вайгахь Радон олуш йолу штурмовики, герз ду. Раунд начался. Кхоъ хьаяьккхина боьдуш бу вай. Дауд юкъахь волуш ницкъ хилла хьуна царна. И кхо патарма тухуш долу герз, иза наха цо муха лело хеташ вац. Суна лелалур дацара, со лаг тӀетахьана Ӏийр вара. Марзвелча массо хӀума дала бохург ду. ХӀинца гуш вуй со экран, хӀинца яц гуш, суна ма ву со гуш. Бомба установлена. Я тийсалуш ю, хӀун ду? А? ХӀара хьаяккхи вара. Ган, Дауде, Далла беркат. И медик вехь, вукху лакхахь волу инженер ву. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Сан багара Дела хьуна и. Установите бомбу. Дика гойтуш юй? Раунд начался. Бомба взята. Ой, да чу дай дакшин вай. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьлла. Иштта яа оьккхуш. Иштта вай. Иштта цхьаьна тӀе дӀабахана. И цуьнан кадели. Цуьнан кадели. Дуьххьарлера болехьана вай дайа дезаш ма ду, хьалава. ТӀаккха бан гӀуккхар дац. Кхоъ висич. ХӀорш со юкъаваьлла, ой, хьаза бевлла. Аьлчи майра бевлла. Чу уьду буьйлабелла. Вай чу довлуш яц, а, хьан яьккхира вара. Суна сурт гуш ду бах. Раунд проигран. Врагу удалось обезвредить бомбу. ХӀинца хьера девлча санна чу ца довлуш, ловза. Защитите стратегические объекты. ХӀара агӀо. Раунд начался. Вукху агӀор вай хийцадаьллачул тӀаьхьа. Жима хало хир ду. Атта хуьлу хӀокху агӀор хьаяккха. Кидаю гранату! Вайниг вари граната кхоьссина. Вара. Ваша хӀокхахь бу. О, ара вай ю шуна. Медик. Граната пошла! Мо о. Так, цхьаъ виснай. Мича ву те? Опа, опа. Не ангел, гайтал царна, цига вон. Раунд выигран. О. Команда врага уничтожена. Дика ю, Тимур, Защитите стратегические объекты. О, ма дика ду, аьл. Раунд начался. Ай, гале, катя. Гирица, гиришанца вай, муха дай. Даруни хьайнца ресет вахь а, нагахь санна. ХӀокхарна гонахьа ша верриге дӀа а ваьлла, цхьа а тӀе а ца вухуш, ша воьжжа а лаьтташ, и таг иштта ресет вала. Хьовсалуш уьш берриш вахьа боьхкуш. Ранение несерьёзное. Я помогу. Стене хьоьжуш Ӏаш бу те. Ала. Граната! Миллион. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Цо лелош долу хӀумане Ӏайча, Защитите стратегические объекты. Вийна хила везаш вара медик, вуй. Раунд начался. Кхоьруш. Ресет ва кхоьруш. И догахь шен хьалха вийнарг и ресет вара, тамаш хеташ Ӏаш вара хьуна со, цо цецваьлла. ЛадугӀий вай, мичахь бу те уьш? Уьш бад дӀаеш. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Хьавоккхуш вара-кх цара и Даудегара. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. 3-0 бохуш болу Дауд чу ма ваьлла. 4-4 дӀахӀоьттина. И муха хеташ? Граната пошла! Некъ дӀачӀовш вара со. Чохь тап аьлла со хьаьжча, ловзуш ца лепира со наггахь. Цхьа чуьра ма куц. Кхахкий вай. Базне хижина Ӏаш ю кху хӀумаш. Кхин хӀода яцара. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Защитите стратегические объекты. Класс хийца баха. ХӀунда? Раунд начался. Кхо бой тӀехь чудевлла ма ду вай, доттагӀий. Кхо бой тӀехь чудевлла, вара чат дӀа ца еа хьош. Дела вазлора. Кидаю гранату! И закон бохуш долу хӀума дацахьара шаьш придумать. Адамаш яцара цхьацца команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Ца, два, цаьрга чу язъеш ерг. Цкъа шозза дог дечу, язъярх со кхета. Даимна язъеш, лардехьа ма дац. Далахь Дауд чу ма ваьлла, ниъ тӀаьхьа кхиий вай, уьш доттагӀий вай, кхозза дайинехь. Шуна гира-кх дуьххьара стрим шайн лахь юхаяхийта мегаш ду шуна. Вайнаш сухой буьтуш бара цара. Цхьа а бой, цхьа а балл хьабаьккхина а бацара. Вай дуьххьара дуьйна чохь хиллехьара, кхечу кепара хила там бара аьлла хета суна. ХӀинца доттагӀий вай схьа оцу балл яьккхина вай хӀинца, вай ма-аллара, кланенаш хьагулбелла хьовсуш сих-сиха хӀума дийр ду вай. Нагахь санна уьш хьагулбеллехь, цаьрца ловзур ду, ца гулбеллехь, кхидӀа цхьаьний ловзур ду вай. Мегаш дуй? ХӀинца цхьа а вац хьагулвелла. Мегар ду. ФПС вай тоьаш ю вай, доттагӀа, Тимур Шадиев. Хьалаваха яккхий баш оьшуш хьала дац бохург аьлча. Компьютер, ФПС тоьаш яцахьара тийсалуш хир яра. Со тӀаккха ловзалур вацара. Иштта хӀума ду. Цхьа а вогӀий шу тӀаккха, шоьга, хьоьжуш хир ву со цхьа жимма ловзалуш. Цхьа а вуй? Са даг чохь даим хир ду дарц, буьрстехь иккхина долу, са даг чохь даим хир бу мох. Ага техкина болу, са даг чохь даим хир ду бер. Нана лийхина долу, са даг чохь даим хир ду дош. Муса, ва алейкум ассалам. ХӀара дагайогӀий шуна? Дагара йовхо. Со вац хьуна хьан довхо бохуш. ДагадогӀий шуна? ДӀаяьккхина шуна вай видео, доттагӀий. Толам баьккхинарш хьала вахьа вай дара, Джамбо хьо эшна хьуна. Кхин йоккхур яц аса батл хьуна дуьхьал. ЮьхьӀаьржа хӀоттийхьа со, кхин жоп ца луш. Вайнехан контент цхьа жимма самукъане хилийтархьама, дина схьаберш кхета а ца кхийти цунах, вай хӀун дина, хӀунда дина. Хьоьга хьовса эхь хеташ бу хьуна баха буьйлабелира цхьацца берш, цундела вай видео дӀаяьккхина. Цхьана баттахь канал тӀехь йитча тоьаш ма ду, дац. Цхьа а жоп ца хилча, я комментарий язъеш ца хилча видео буха. Дагара йовхо, со вац хьуна хьан довхо, къаьхкинчу говро а мега хьуна хьо човхо бохуш, дагадогӀу шуна, ой. Баттал яра иза вай йина йолу Джамбон дуьхьал. Борз Вок, хьо вогӀу, хьо вола, Ислам Мехаев, ва алейкум ассалам, марша вогӀийла. Со хьоьжуш Ӏаш ву-кх шуьга, ловзалург хьо вола, мелла сиха. Кланенаш хьагуллуш а, тхьаний ловзур ду вай. Дер ду. Хаза яра и борз. Цхьацца болчарна хаза ца хетта-кх. Дауд ша яздина яра иза. Къовсалуш вара со Джамбоций. Дика ву, Ислам Яхаев, хьо ма ву? Керла ву моьтту суна, вай канал тӀе вазвелла вуй. Марша догӀийла ша дерриш а, керла вайга мел хьовсуш дерш. Вай, доттагӀий, тӀаккха йоккха цхьа чоь йина, комнат кечйина, вай дерриш а цхьаьний ловза деза аьлла хета суна, шуна хӀун аьлла хета? Вай дерриш а вайнаш а долуш чохь. Нагахь санна шорта хьагулделла хӀума хуьлий, тӀаккха ловзур ду вай. Ца хилахь, норм вуй хьо? Норм, Дала латтавойла хьо, Ислам Яхаев, Дала иштта хьо ма вара, норм латтавойла хьо. Дика ду. ТӀаккха цхьа хьан ца вогӀу шу? Меттиг яц боху вай. Сабар дел. Ой. Цец ма велира сан, ша берриге вай доттагӀашна юкъахь берш играх ловш бу те аьлча. Уггар лаха вахьийгчий, лахахь верг плей тайна Ӏаш волуш. ХӀинца хьаяйтахь, борз. Меттиг хир бу хьуна. Главный судья лаг Ӏа вуй. Слабо хеза хезий? А. И хӀун ду, слабо хӀунда хеза, доттагӀий? Наушникаш дика яц те шу? Аша цхьамма иштта олу, цхьамма вуьшта олу, тӀаккха со кхахь настройкаш кего езаш хуьлу. Суна сайн шкала гуш ма яй, микрофон моццул дика боху беш ю. ХӀокху шолгӀа экран тӀехь. ХӀинца со шу долчу агӀор дӀахьоьжуш волу экран ю, и кхин экран ю вай хьалха хилларг. Керла хьовса баьхкинчарна иштта кхетош дийций ас. ХӀара керла эцциг вайн нийса дуьхьал лаьтташ ю. Ткъа ицу тӀехь сан шу чат хуьлу йоьшуш, со яхула суна гуш, YouTube чуьрниг гул ша дерриге гуш ду суна. Нагахь санна со дика хезча, дика боху беш ца хилча, суна хӀокху тӀехь хаало иза дуй. ХӀинца маркӀажа хан хуьлуш ю, Со вац и боху Борз Волк аьллачо. А, вац, вац и. Дика хир ду тӀаккха, юххула ловзур ву вай ши, Дала мукъалахь. Дауд, дӀакхайкха баха. Соьца главный судья аьлларг ву. Вай стримехь дуьххьара вайца ловзуш ву шуна хӀара доттагӀий вай Гагин. Ша хьакхойкхуш, ша ваха веза-кх Даудица ловза аьлла. Иштта аша и дича, Дала мукъалахь, атта хир ду. ХӀинца вай Сайга еттар ю царна, доттагӀий, Сайга. Штайр. ХӀара герз дуй, доттагӀий, вайгахь долу? Штайр олуш тапча ю хӀара. Со Ӏаш волу латта дуй, цигахь еш ю аьлча-м шу тешар дац. Австрийский герз ду шуна. Дера ду. Штайр олуш гӀала цӀе ю хӀокхахь. Штайрмарк олуш дина цхьа район ала мегар ду кхин, со Ӏаш волу латта цӀе Штайрмарк ю. ГӀониг хӀун ду и цунна тӀе турмал ца йилло-кх. О, клан ю шуна вайн дуьхьал хӀинца хьовшна. Дауд, дагавогӀий хьуна, Ӏайша Элмурзаев аьлла хилларг со ву хьуна, Ислам Яхаев. А, ву вуй? Микрофон поближе боху. Ислам Яхаев, хьуна а ву со иштта. Милаш хеш ву со, вуй чӀогӀа. Борз Волк, ахь маьркӀажа хан хуьлуш ю аьлча, ас хьо ламаз дан вогӀу вал те аьлла. Раунд начался. ЦӀахь мацнехь хан хуьлуш хила там ма бай. ХьатӀаира со-м. ДӀаволавелира-кх. ХьатӀаира аьлча. Кхо медик ца го шуна, майра ваьлла чу верг. Эхе. Дийна мукъана буй те, кӀентий? Кидаю гранату! Хьовсалаш, вай царна штурм еш цхьа боьха. Кидаю гранату! ХӀокхахь бу. Клан хилча. Моьттуш хилла-кх. Велар ду. Ма дагахь, суна а моттара клан хилча, уьш чӀогӀа ловза там бу аьлла. Ловза ма ца ловзий. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Установите бомбу. Меттиг йоккху, борз юха ловзур ву. Раунд начался. Бомба взята. Кевин Ли против Энсон Барбоса бой ца хьажарий тахана. Ца хьажарий. Германия ву, вуй? Граната! Со-м ца хьажира царна бойиг. Тхе баш Ӏедал дац цаьрга луьйш. Футболе хьажара со уггар дукха хьажа. Граната пошла! Мы уничтожили отряд врага. Победа за нами. КӀентий, чӀагӀам беллай. Установите бомбу. Главный судья дика ловзуш ву соьга, хӀинца доттагӀалла яийтина. Раунд начался. Бомба взята. ХӀара воьдуш верг вуй. КӀант. Ша цхьа Ӏуза ца войтуш, кхуза фраг яьккхина дӀавоьдуш ву. Дика игрок волуш тера ду. Цхьа тамашийна ловзуш бу, тхуна дуьхьал ловзуш берш. Клан хилча, цхьа оперативно ловза безаш ма бара уьш. Иштта ловзуш гина яц суна клан. ГӀарч аьлла ца хуьлу цхьа, чу бовдуш дӀаса. Ух, вай, и ма хаза вара. ХӀокхахь бу-кх уьш цхьа барт бинчу санна. ХӀинца медика цхьаъ реза туьйча. О. Вайн дуккха накъостий хир бу. Хьаяьккхи вай кланера, доттагӀий. Клан ю дуьхьал ловш. Шайн хенан йохалла, шайн Ӏадат хӀотталой, шайн вовшийн мила-мича дӀахӀотта веза, вовшийн ца аьлчий, Ӏама а Ӏамий. Хитта а белла хуьлуш ма бай кланехь берш. ХӀинца тхо вовшийн хезаш дац, шуна со стримехь гуш ву, шуьга а дуьйцу ас, хӀокху чу а хьожу со. Цкъа наггахь иштта нисло. А цкъа наггахь цхьа йолу кланна чӀогӀа ловш хуьлу. Нийса ца кхийтий, главное, судья, нийса ца кхийтий. Нийса хьежош вац цхьа герз. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Борз Вокко Германехь ву боху со, дика хезаш вац вуй? Раунд начался. Бомба взята. Хезаш вуй со, хезаш вуй, приём. Вай профессиональный микрофон тӀе йилла езар юьту йоху стримашка. Надовлуш кенташ хӀокху даьхчи ца даьхчи. ХӀокху ловш схьа а вац. Ой. А, йиллан хӀаллакх, йиллан хӀаллакх. Инженер вуй вац. Граната пошла! Бомба установлена. Дориг ресет хӀунда ца во? Дера ца воккхахь болу дела хӀорш шераш. Главное, дӀаваккха. О. ДӀа ца воккхуш, со Ӏовдал ваьлча, веди бадиг аьлча. Клан ю, клан дуьхьал тасаделла дохкуш, кхоъ хьаяьккхина вай, доттагӀий. ХӀара главный судья аьлларг нохчий ву вайца. Мы выиграли раунд. Тащить деш ву, тхо тӀе те хьайол, ялх хьаяьккхина, и цхьа Ӏовс вен ца вина. Дауд санна хьераваьлча санна чу воду тӀаккха Дауд. Бомба взята. Бочкашан Ӏуьргаш даьхча, бензин вахьа ма ца до, даьсса ду моьтту суна бочкаш. Хазам кхета, кхетийтарш. Уккха ма бу уьш. Мне нужен врач. Уьш ма чӀагӀбелла. Вайн атта хеташ берш чӀагӀбелла. Игрок с бомбой убит. Нала. КӀентарш эшор бу аьлла хета суна уьш. Спать аьлла ник тиллина жу ваьлла гага. Дагя никки спать. Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Цхьаъ хьа ца яккхийча-м, нийса хир дацара, доттагӀий. Защитите стратегические объекты. А, ца левзина. Раунд начался. CS:GO ца левзина. Цхьа а ма алийша соьга, вайца снайпер ма вац. Дера Дауд снайпер хорийра. Ва, ша ерриг хапай дӀаелла, иза гранаташ хьадийтта. Добрый ёжик, хьуна моьттиг бакъ дац. КӀура баккхий, Россия, кӀура баккхий. Ма, суна тӀехь, суна тӀехь дика дечиг доккхуьйтуш дона иза медикашна. Ресет веш вуьйцуш, ресет веш вуьйцуш. Три семёрки хӀунда бахара, CS:GO луьйзиний? Дог ца летта сайн цӀа игра, хаза игра ма дара иза, график вон яц цунна. Дуккха аьттонаш бу цу чохь. ТӀе ма кхеталахь. Доккхуш хьава дӀавахана кхий. Хьавол. Боккха бу и го. ВогӀур вацара хӀинца. Бомба установлена. Машаллах. Маза вахьа бехкаш бу вай, уьш буй, а? Ва Ӏалайкум ассалам, Джабраил Ибрагимов. Дика ду тхо. Хьан CS:GO делахь добавить до, валлар боху. А, валлар. Дера дац, и доцург шадерг играх ловзина кхо, и цхьа PUBG. ХьагӀонга хьажа раз ваьлла дӀахӀоьттина Ӏаш. И цхьа PUBG ца ловзина вай, иллешка дийцина. Ца ловзина дуккха играш дара вай, бакъдерг аьлча. 13 стаг ву вайга хьовсуш, голле, кӀентий, яа, суна хаьара шу сема хир дуй, суна хаьара шу сема хир дуй. Марша дойла, мел гӀазгӀета суна шу хьагулделча. Толам баьккхи вай цаьргара доттагӀий, главный судья тӀах аьлла хьовзар бахьана долуш. Вай а тоххара снайпер хьаэца везаш хилла. Рустам Мурдиев, ва Ӏалайкум ассалам. Рустам, хьагулбеллай вай кланера? Ловш дуй вай? Тайса чу воху шуна со, ловш делахь. Меттиг яьккхина ламаз дина цхьаьний ловза вай. Нохчо, ва Ӏалайкум ассалам. Меттиг яккхина. Кхин цхьаъ йоккху, Сайдан. Добавить дина. Дуккха хан ма яцара делахь. Балха тӀехь вогӀу вуй, Рустам? АхӀа, кхетта хьуна. Кланиций ловза гӀерташ дара тхо, цундела хеттара аса, хьо чохь валахь. Хаийти хьуна, чу бевллайти аьлла. ХӀинца тайса чу ваьлла, хотту аса иштта-м цаьрга. Рустам, глава Мухьаммад, Илес, аьлчи Рустам боху аса, TeamSpeak аьлла ник йолуш цхьаъ вуй чохь. Алла, Томатуев. АхӀа, хьагулбелла. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Хьан ма гулделла шун кӀентий? Давай, собар до шуна аса. ХӀа? Ду. Видно, это так, более неплохо залез. Ага, микрофон. Йоккхой. Наушникаш кел. А, да, вот, долуш ду он 4-0. А. А хӀун деш ву, брат? Дела вац ма стрим. Лайк хьайн лаахь хӀоттийна, Жабраил Ибрагимов, баркалла. Дауд, best moments хӀун бохург ду? Best moments бохург, а? Хороший момент бохург ду-кх, со гал ца ваьлла. Ва алейкум ассалам, Рустам. Алейкум салам, Дика ду, Рустам. Хьо балахь вара, Рустам? Рустам, турбан чуьра вала. А. Рустам, хьо варий язвеш верг, сразу вовзира суна. А. ХӀаварца ловза гӀерташ вара со, хьо курсе ву моьттуш хаьттинера аса. Дика хир ду, дика хир ду. Со хьожур ву-кх шу ловзахь. А, мегаш ду, хьажа. Балет да волли. Рустам, хьан голос ма хаза хилла, а? Рустам, аш чу волу волчун голос хьехош бу. Цхьа жима кӀентан голос ю. Ансар, лучшие моменты боху ду бах. Хила там боху тӀехьа S далахь, best moments. S в множественном виде. ЦӀац ловш шайна. ХӀу ветуьйтуш ду. Герз чохь дукхула рассала юха кхуссу со. ТӀаккха кӀентий вай, хьовш болчаьрга хӀун эр дара аша? Цхьа ала лууш хӀума дуй шу? Массаьрга кӀенташка. Халифат кланера дуьйна дӀабо я? Клана хийца дагахь бу кӀентий, хӀунда аьлча дӀавала, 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 дӀавала. Ильясега алийта тӀаккха, Ахьмад. Алийса ца эли бац. Ар эрна хуьлуш лур мел деш дегам. О, чурки бац, гӀертачу Ӏатти. Нохчий. Нахал ма ду. Цхьа жима хабарш дуьйцуш ду вай кланерчаьрца дотта. Аргун дуьхьал ловзаний шу бах. А, ца ловзана, ловзур долуш-м ду тхо, да, мо. Дика дагадайтия. Шахмат туй те вай, церан кланера. Ва ма вара вай доттагӀа шу къа. Кланово создать еш я хӀу? Оздиев, бехк ма биллахьа, брат, делахь. Оьцу ловзур вара со хӀинца гой, кланераш ловза гӀерташ бохкуш. Илес, ма, хӀунда эля, хӀу ду? О, ма дийцур, дуьне яьккхина вуьйцу стрим йолуш. И хуьлци, вай клан название, важа дӀа а йоккхуш. Вай ду дац ца хуучу бохуш, хӀумаш дуьйцуш дац вай? Ва, нохчашна вай ду дац хуур дац? А, ва, ва, нохчашна. Суна ца лаьара, чу бахийта, я вообще цхьаьнгге хийцам бахийта. Хьом хьо дуьненна войш вон дала. Цу клане ара а ваьлла. Вовза, вовза. Чеченец аьлларг мила ву со дӀакхайкхина? А, вайца вац. Ца хаьа хьуна. ТӀаккха со ара волу цунна юкъара. Мама? Вай КВ ца ю? А, КВ еш ду. А. Создать еш там. Создать, я. Кланенаш бу хӀинца доттагӀий вайций берш, РМ ловза гӀерташ ду тхо, аьлчий КВ ян гӀерташ ду тхо. ХӀокху дӀабаханчу масийтта баттахь дуьххьара баха ца дезара. А, Аллах чохь ца яха, виза. Дуккха нира вай кланаца РМ ловзанца. Стримехь баху шуна вуьштам, со ловза ма ловзанай. ТӀаккха шуна хьалхе дуьйна хьовш хилчарна ган луур дуй хаьа суна вайга. Хьовсалур дуй хаьа. Иштта тамаш доккха да. Ну дуй. Мел ду вай? Рокеран присоединянтас вай ворхӀ хуьлу веза суна хьуна. Ялх ву, я ворхӀ ву. А соьгахь йолу снайпер тоха мегаш юй? А ду къиза ца йитчарна мега а ду. Дела, эла, хӀинца хьалхара тӀаьхьарий РМ-ехь ас кхоъ вахьавилла кхо тӀаьхьарий хьалхий. Дала хьо къиза ву. ТӀаккха мегар дац, дӀаяккха еза. Оп, уменьшить ма, и цара и герз хьалуш, и снайперка. Миллион почти 900, да. Оцу де вукху ша гайта гӀерташ дакъа лацарш. Чу ваьккхуш, дӀакхойкхуш, дӀакхойкхуш. Брат, хьо гучуваьлла, хьо волуш вуй хиъна хьуна. Хьо дика ловш игрок ву я хиъна хьуна. Цкъа РМ аьлчи КВ ловзур ду вай. ТӀаккха. Суна ца хаьа, Цхьа жим, цхьаьний ловза даха хьовсур ду. 500 тысяч юар, юар, юкъ опыт еза суна. Кхуза 600 еза суна, вай яьккхина, цхьа тысяч на 300 вай яьккхина. Рустам! А, хьалха 900 иштта ма хилора, иштта лакхара бай. Рустам, мел яр дага ю уже? Главный судья ву, чу оьккхуш ара волуш аш. Чу ма лела, кӀети, чу ма лела. Хьовса, хьовса, мелла дуй, тӀаккха вай цхьаьний ловзур ду шуна кхуно. 600 тысяч ваьккхина цара опыт. Цхьа хӀума хьехаш баронаш, Муслим, цхьа атта дийр ду бара цара. Тысяч тӀе ваьккхина цара. 900 ма яри, яри, кажется, 900 яри. ХӀу юй ван яьккхинарг, Муслим? И до, гепард яц хьайоьраш, герз яц кхуза. ХӀа, хӀа. Сайчун тӀехь уже под миллион дара, да, один после обновления 600 тысяч тӀе ваьда, уменьшить дина цара на 1300 тысяч опыт. Сайчун 300 эзар ма ю, 300 тысяч ван яьккхина гойтуш ма ю. Хьайнаг муха ю цигахь лаьтташ, хӀу герз? А, гепард ду-кх. Гепард ду. А. 600 тысяч ду. Хьан 600 тысяч ду иццехь гепарди? Ду, 600 тысяч опыт еза суна хьаелла. И хӀун ду тӀаккха, массеран цхьатера хӀума дац? ХӀара снайпер яц, хӀара уьйцуш ду тхо хӀокху. Са 400 хьайла, 200 тысяч деза суна кхин. Дера ву чӀогӀа гайта гӀерташ ба. Барз вок, забарш еш вара шуна со. Ас аьлларг иштта цхьа дагана улле ма лацале шуна. Не, со юкъ волуш, ца ловзо со кху тӀехь, Муслим. ТӀаккха кӀентий, аша бехк ца билла, аша дуьхьал хьан чу бохуш, аша цхьацца вай кланах лаьцна хаттарш дийр дара аса, хьовсуш болчарна хаза луур дуй хаьа суна, вай лераме глава вац Мухьаммадига цхьа ши хаттар дийр дара аша пурба лахь. Цо и эр дуй хууш, аьлла ма ду аса. Ва хьо хаза ма лаьа, Мухьаммад, хьовсуш болчарна шу глава мила ву, Мухьаммад ву, вистхуьлуш цхьа хаза вац цунна. А, всё, кхетта, Мухьаммад. Шавег ву кху чохь глава, хьуна тӀера дина да. Элес. ТӀаккха хьоьга ло ас хаттар, Мухьаммад, жоп лур дац. Иштта клан продвижение цхьа, иштта цхьа на дальнейшем оьрсийн маттахь ло ас хьоьга хаттар, цхьацца беш кхетийтархьама. Цхьа хӀун планаш ю шу, цхьа хӀума? План яц, просто план ю, сарахь суьйрен чу а довлийта, хьай хӀинца санна иштта дистхуьлуш, приход туху, забар еш, иштта цхьа хаза вистхилар доцург. Цхьа а клан айба гӀерташ дац, бала ву, очкиш бала бац, рейтинг, цхьа ца хуьлу. Топе дан гӀерташ дац, шу даций? Топа яц, просто клан ю. Всё. Просто хӀокху чохь болу костяк яц цара. ХӀа. Вовшахкхеташ, шайн сарахь балхара ваьлларг, чу ваьлларг, шен хьа а са а олуш, приход туху, забар еш, юккъера дац, иштта цхьа игра ловза бохуш, хӀокхунах игра бахьана дина, иштта цхьаьна дистхилар. А. Баркалла жоп даларна. ТӀаккха иштта дара аьлла ца Ӏаш, топе хьалдахана, топ 100 юкъахь ма ду шу? Ду, иштта дара аьлла ца Ӏаш, топехь ду. ХӀара игрок вуй, хӀара дика ловзи, хӀара ца ловзи бохуш, юкъахваьлча, дӀахваьлча, хӀума ша ца леладо. Цхьаберш меттах бийла и лело гӀерташ. Цхьа а игра клане хьаэца лууш а дац, бакъдерг бакъ хила деза. Юкъавеача уьш хьалабийла гӀерташ, очкиш да гӀерташ, я бохуш, цундела оха клане ваца гӀерта уьш дац. Иштта клане ван гӀертарг шаьрга хьуна тӀе Мухьаммадин дӀа а хьежош Ӏаш ву аса. Мухьаммадин тӀе ма вац, суна тӀе ма вац, цхьаллиг цхьаъ хӀокху чу а ма вац. ХӀокху клане ван везарг дац, персонально Мухьаммадин, суна, Муслим волчун, массарна вевзаш ву, ца иштта хьаоьцург, хьаоьцур ву хьуна, цхьа ведда воьдург, де воьдург уьш вац кху чохь. О, баркалла ши хаттар. ДӀадайла моьтту суна. Мегар со харц валахь, харц ву, цхьа хӀума дац шуна. Ас сайн мнение ю, ас боху, сан мнение решать еш хӀума дац. ХӀокху чохь ша верг глава ву, ма-аллара, массеран мнение, муха эр ду, ладугӀуш ду. Делахь ду, вовшийн иштта лерам болуш, вовшийн иштта цхьа бух болуш клан юй ма хаьа вайна хӀара. ТӀаккха до хьовш болчарна хаийта суна-м и хууш дара, цундела делла дара иттаг, шийттаг, кхойттаг ву вайга Ӏаш. ТӀаккха церан иштта дог-ойла хуьлу, кхечеран дог-ойла хуьлу. Дикачу агӀор дац, до, ца дикачу агӀор дийцийтархьама. Кхин хӀун хаттар дийр дара? ТӀаккха цхьа керла тӀебогӀуш берш дӀабоьдуш, схьабоьдуш, и хӀума муха хуьлу, сих-сиха хуьлий, или клане веанарг шорта дӀавоьду? Транзитом бу клане веанарг шорта Ӏийнарг дӀавоьду, Сиха веанарг дӀавоьду. Ас ма-аллара, кхара старый костяк яц, иза лаьтташ ю, а вуьш как транзитный клан яц. Чу а бовлуш, юха дегӀал ара а буьйлуш. Иштта бу буй? Дегабаам хилчи, Ӏоттар йичи, дара-дацар хилчи, ара ца бовлуш бу ас дуьйцурш. Цхьа хӀума юьхьар луьйш, цхьа бер санна, цхьа оьгӀаз оьхуш, цхьа ара буьйлуш, цхьа буьйлуш лелаш, уьш шайн по привычке лелаш бу. Бакъ ду. ТӀаккха муха хета хьуна цара и хӀума лелош, Илес? Реза вуй хьо? Церан лаам бу-кх. Хьайга хаьттича муха хуьлуьйтур дара ахь иштта? Сайга хаьттича, со клане вогӀур вацара-кх иштта аравер хилча. Со хӀокху кланехь ву, хӀокху кланера араваьлча, кхин сайн дахарехь цхьа клан юкъа а вахана, вовшах лелар вац со. Мегар ду, Илес. Баркалла. ХӀара Warface игра мел ду дац, хӀокху клан, хӀара клан мел ю, всё, хӀокхахь хир ву, хӀара дӀадолий, всё. ДӀадер ду-кх, сан карьера дӀайолуш ю-кх Warface. ДоттагӀий, хӀара ву Адольф ву хӀара, хӀинца вай хеттарш деш верг, вайна жоьпаш луш верг. Кхунах цхьа бохам некъ, цхьа чӀогӀа самукъадуьйлу. Дика кӀант ву, дуьххьара хӀара бахьана долуш девзина дона суна хӀара Warface ма-дарра дийцира. Цхьаьний балхахь вара тхаьш и буьйсанна. Цаьрга вистхилий, цаьрца забар еш, хьаса а олуш, сарахь суьйренца цхьа жимма цхьана сахьт полтора. Тхайшинна вовшийн телефон тохий, ловзар тхойшиъ дац. Буьйсанна са хиллалц бан безаш хилар боху. ТӀаккха хӀокхо ша цхьана играх ловзуш ву элира-кх. Мухьаммад, шега ма де, хӀунда элира, хьуна хаттар, хьуна хаалахь, ахь цхьа хаттар дац, хьо инзар деха дуьйцур ду, и аш чул, цундела хьан лергаш, массеран лергаш гӀеллур долу дела, цунна сразу нах ца хьийзо Ӏад Ӏийр хьуна. А хьан шена хаттарна ему час понадобится, дац, шорта дийца. И хӀун ду, аш дукха дуьйцур доцу дела боху, Илес, цо? Цо просто деха дуьйцу дела, дац, ша кӀорда ца вайта, иштта. Цундела Мухьаммаде хеттарш ма де, деха жоьпаш лучаьрга веш ма ца гӀой. Ас ала мегар дарий? Хьоьга хаттар ца делла цкъа, пока далийта хьайга Даудига хаттар. ТӀаэ дӀадогӀу. ТӀаэ дӀа. Братство казахов. Салам алейкум от казахов. Мнение твоё о казахов. Ва алейкум ассалам. Или, я кӀад ва, я. Юха чохь самукъадаккха, чу долуш ду. Отвечу тебе. ТӀаккха ловчу хенахь, цхьа дехар дара сан, вай нохчашка къаьстина. Цхьа жимма оьзда лелахьара, ма язъяхьара и оьзда йоцурш. Вай нохчий дара, бусалба дара кхин. Нийса боху, Ахьмад. Шен алахь, ша волчохь ала, ну, оцу чу чат, и ма язъяхьара, оьзда ца оьзда. Защитите стратегические объекты. И дийцина къарвелла-кх со кху чохь. Раунд начался. Нийса боху. Дар. Братство казахов, на твой вопрос отвечу. Хотя канал не предназначен для русского языка, так как мы ведём трансляцию на родном. Какие мнения у меня могут быть о казаках? Нормальные мнения. Чё они нам сделали? Ничего плохого. Хотя они при две кампании чеченской войны, может, и участвовали, может быть. Но это останется на их совести. Мы проиграли. Защитите стратегические объекты. ДоттагӀий, вай Blackwood Warface аьлча агӀор ду вай, D17 тӀехь Тамбов 68 аьлла йолу кланан дуьхьал КВ ловзуш ду вай. КВ ю хӀара, доттагӀий, РМ хӀинццалц ловза марзделла, РМ олуш валлара со багара. Кишка ву. Цхьаъ хьаяьккхина вай цаьрга, цара вайгара хӀинца Дала мукъалахь. ХӀара вай хьаяьккхина. Мы победили. Граф Warface смайлики ставит. Раунд начался. Дика левзар. Один он басти. Пока очко тухуш хир бу уьш. Цхьаъ кхуза ву, шиъ кхуза, один я. Шишка. Шишка, чохь ву, ву, ву. Бомба установлена. И мичахь йина? Один. Кишка чу дӀаваьккхира. ДӀаваьккхира цхьа. Со вогӀуш валийша. Оккха бу шуна. Дон ма ю, я. Хьанга ю дон? Ацнаваттига ю дон. Дайр ю. Ая. Да, хьан ца ю ца ша? Ца чот яц дон, ца дон. Из урон йолуш герш ду кху хьадеш. Защитите стратегические объекты. Пока атӀийр ду вай. Раунд начался. Один хьакхуьйсина. Хьан чу довчу, кӀентий? Команда противника разбита. Миссия выполнена. Оперативно дика ловзийна. Защитите стратегические объекты. Къамел дац, да. Раунд начался. Ну, шкарбеш, иш из хуьлу вай. Хуьлу, хуьлу, Илес. А, оккха ши у, но один авиа. Эй, давай, диса. ХӀинца ресет вон. Лаца тӀе вон. Лаца тӀе вон. Е. Уважаемые, про политику не хотелось бы говорить на стриме. Извиняюсь. Балкон, ну, Ягуар, он тӀехула чу ву. Стой смирно, я помогу. Ремонт кхоссиш цига. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Уьш бойуш ма ца гира суна уьш экран тӀехь. Уьш муха бойуш? Взорвите один из объектов противника. Один, да. Раунд начался. Дым кхоссиш. А мел да, красный чун, а уж он. И куда, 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 Бомба установлена. Сия вала муслим. Инженер, снайпер. Квадрат. Квадрат. Ши ушин квадрат. Ала, арка, арка, ёшкина кот. Чу а, оккха вар, халлакхар. Да. Халифат vs Тамбов. 5-1. Раунд начался. Бомба взята. Мел раунд ю аша хӀоттийна, 11 ю? Ялах ловш до, инзар дукхан ма ю. Да. Игрок с бомбой убит. Бомба потеряна. Хьала, лай коьрта мутур ю, а, Даша. Маша, Саша. Заубек, лакха вон. Один обход ушун са, муслим. Ацаве. Шей верх, а вон са. О, Вверх, Муслим, да, вверх. Лево, тау, подсад. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Хо, подсад, ба. Установите бомбу. Раунд начался. Ван, да, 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 кавай, инзар дукхан ю, так что я цахан. ХӀара суна низам. Ялх раунд, соло, шиша ма ду. Ас шуьга даим хоттуш ду, аш даим на 11 ю олуш ду соьга. И суна хууш ду. Квадрат, квадрат, вагӀа шу, кхиса, Муслим, квадрат право веана. Хаза вели, дика вели, нияз вели. Да, вот ма баяш, ма тамашин так вова. Мы уничтожили отряд врага. Отбить ба. Победа за нами. Ма баяш, ма баяш, сам бай. Взорвите один из объектов противника. Ма баяш. Раунд начался. Мамад прикрыть веш ворс. Вийначул тӀаьхьа. Омега, бай мега, да. Вийна ваьллачул тӀаьхьа прикрыть вира. ХӀокху вогӀуш ву шуна цхьаъ. Жёлтый. ДӀавогӀу. Доа тӀе. Бомба установлена. Вот ты красопиндос ты, а? Аслан, дуй хьуна. Ва алейкум ассалам. Ей, горалер марш дини. Аслан, муха могуш Ӏай? Установите бомбу. Дика Ӏа ша дерриге. Цигахь хӀун ду? Раунд начался. Бомба взята. Хьо мила ву? Чеченским школьницам разрешили приходить на занятия в хиджабе. Следующий шаг — разрешить чеченским школьникам приходить в балаклаве. Русский. Хо. Квадрат чу. Квадрат чу. Гранату ласточка, да, сразу с прицелом уволить. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Русский, ты о чём вообще говоришь? Я Защитите стратегические объекты. Ты меня извини, не совсем знаю, не совсем хорошо знаю русские слова. Название вещей, что такое балаклава? Граната! О, тупик. Ой, ма чӀагӀбелла. Ок, хьа. Бомба установлена. Низ плент тӀе уша. А, раш яра, ящик. Тупик. А, вема то, летит. 30. Цун хӀуьттарен. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Ца вия. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. ПӀелгаш клавиатура разогреться, да, шу солнце разогреться, дина. А, хьацар даьлла дац, даций? Бакъдерг аьлча, даьллац диканца. Со сайт а ца кхиара цигахь. Ма, маца стаг ван, вийнарг ван он. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Мийца эккхар цецвелих, со ца шиша даьлча михкихи. Защитите стратегические объекты. Муслим, хьо 10 стаг вийна воьдуш волу, хьо тӀаьхьара ши стаг гойтуш ма ву. А? Балкон тӀе чу айвар. Мот лаг. Команда противника разбита. Наверх. Миссия выполнена. Защитите стратегические объекты. ХП луши, брат. Раунд начался. Мед луш, ресурс веш хьалха болба. Оккха ву шуна. Синий бохуш бу. А, до, цкъа чекхъяьлла церан, раш яц, юха и деш бу уьш. Кхин хӀода яц церан ца да. Дальше сейчас тебе в голову хаза попадет. Смотри. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Цигахь ю хӀунда ца волуш? Суна хӀама ца хаьара цигахь. Защитите стратегические объекты. А то хьалха цуьнах обычно тӀаьхьа, ну, видите, что постоянно бьёт, а цундела ма элира. Со ца вера кхунна, цунна иццехь юха ремонт. Цига веана, гамар ца гира дура. Да, ца гира. ХӀокхахь ву шуна, рес ма яйтуш, кӀентий. Жёлтый гранат. Ецо. Мы выиграли раунд. О. Вражеский отряд разбит. Дика левзира. Просто читтеш дуьхьал ца долла вайн цундела. Тамбов, еши вай. Денис, а это проблема? Коко Джамбо бар. Иметь чёрный, аьлчи красный пинг. А, да, вот мед волуш а, 8-8, гӀо ма ца вахана. Иштта ду-кх сан, суна-м ца, и хӀунда хуьлу ца суна. Минус хила веш ма вара, цхьа шиъ. Ас муьлхха иза хьаэцчи хуьлуш ю-кх сан иштта баланс, Ильяс. Дика дац, дика дац. Цкъа наггахь нисло сан иза хьалха. Мед ма ван, минус аьлла, ши мегаш ма ду. Да, дика левзира. А, стата ма ю, а, мощный. Мел ю, Ильяс? 0,88 ю. Хьан мел ю? Суна хац, 1,2 ю маца. Ю. Муслим. Хьоьга дан мегий хаттар? Хаттар жоп дан. Ца. Кхин хала хаттар дац, къанбеллаченахь Warface яла ловш ву, бераш санна аша хӀун лелайо, и мажош йина бохуш болчаьрга ву эр дара. Ильяс, ловза, ловза къанвеллачу да. Сон жима воввалш ма вуй цхьа 20. Хвостиков бе ма дац. Дай ва, вай игра дуьхьа ловш дац, вовшах дистар хуьлуш дац, юьйран чу ас объяснить дина кхой, тхо хӀокху чохь ловш. Вай аьлчи, тхо старый костяк ю, ловш, кхидӀа ловш ца хаьа суна. Собарне хаттар доьшург мажа йоцуш нах бу буй. Хир бу-кх, хьала ваха. Ца йолуш берш. Ца йолуш берш балахь или зударий балахь. Иштта, хӀун до бохуш, хӀума хӀиттарен а дуьхьа беций хи. Болуш ма бац уьш цхьа хӀуманна Ӏоттар я. Объяснять дан эш дуй иза, да, вот. Дела дац. Ӏоттар я дуьхьа олуш ду бая? Дела дукха, цхьа хӀума алар дуьхьа дуй, вай, цхьацца берш нохчий ю бохуш, хӀумаш гуш ма ю, вай чу йогӀуш вовшах ца язъеш, хӀума ца, ой, хьажа бо, Ӏад Ӏийча а дац, хӀума а ца язйича а, Ӏад ца Ӏаш дуй, юха-юха, юха-юха язвеш. ГӀазкхий а ца язло вайн оццул. Ой, нохчий санна, гӀазкхий бовла а ца бовла. Бовла а ца бовла. Вай, главное, и гӀазкхичаьрга, нохчичаьрга хӀума ца язъеш, Ӏаш ма ду. Аса бакъдерг дийцича, билаш нохчий бу эр дацара, вай нохчий олий цара, нохчийн маттахь язйича нохчий олий цӀе туьллу, царна честь яра нохчий хилар. Уьш цхьа смесь хир йолуш ю, Нохчийчохь кхиъна нохчийн мотт хууш дац, я цхьа цӀийда цӀе доцуш, Рамзан Ахматович надайн дац. Дикка бух кегийча дац, нохчий хир бац уьш. Нохчий хила йиш яц и цу надайн. Нохчийчо иштта хӀумаш цара санна нохчичунна ца язйо. Язъям ца ло, суна-м ца язъяло иза. Хьо бакъдерг аьлла. Просто так олуш дӀабохуш хӀума а доцуш, ша санна волу нохчичунна дӀабохуш хӀума а доцуш. Иштта хӀумаш язъе, цунна бохуш, цхьа Ӏиттарш еш, сийсаза вохуш, олуш долу хьарам цхьа кхетар вара, дӀабохуш, просто буква а диллина, яздина хӀума а йоцуш. Хьерабуьйлуш бу-кх. Бакъ ду-кх. ХӀара клан чӀогӀа ю шуна, если что. Наследие олуш клан ю вайн дуьхьал доттагӀий хӀинца, ю шу тидаме лоцу ас, объект Д-17 тӀехь ду вай. Со нухаш сийна дика ловзу, вуьш дика ца ловзу шуна. Халифат vs Наследие, хьовсур ду-кх вай хьуна. Хьалха аьтту хилира вай, вай маттахь аьлча, ирс хилира вай. Раунд начался. Хьаяьккхира вай хьалхара балл. ХӀокхара цу дала хьовсур ду вай. Уьш чӀогӀа дика игрокаш бу боху хӀинца. ЛадугӀур ду-кх вай. Вай хӀокхаьрца левзан ма дац. Жёлтый. Из дым яц ма вуй, на вот. А, хьан ял веана, шу дайнер. Ва, курва, я хьабо, шу. Обход я будешь. Через дым стреляет, Оспик. Опан, через дым го. Наш отряд уничтожен. Миссия провалена. Денис Асадов. Защитите стратегические объекты. Красный пинг иногда получается у меня, когда я стримлю. Хотя ты сейчас не услышишь этот ответ. А, чуьра жима еш бу, нах де ду. Къамел дац цу тӀехь. Наш цундела ма бу цара кхуьйсуш. Цхьаъ ам ас кхоьссира бакъдерг аьлча. ХӀунда кхоьссира цхьаъ? Мы проиграли раунд. Враг уничтожил нашу команду. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. ХӀокхахь бу шуна. Мичахь ву? Команда противника разбита. Миссия выполнена. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Цхьа хӀун ю ца хууш йолу, цхьа хӀумаш яьккхина моьтту суна вай стриме. Экран тӀе язъеш. Один, что ли? Ӏаш ю уьш. Цундела ма ца хӀоттийна. Где? Здорово. Экран тӀе дон яц, донат итталаш. А, хӀокхахь бу шуна. Респехь бу. ТӀеяхийта. Через дым дӀаетту уьш, иццахь бу шуна. Капитан, через дым. Вся наша команда уничтожена. Мы проиграли раунд. Через дым и так то, да, аьрвол, кӀай кӀургӀол. Защитите стратегические объекты. Раунд начался. Просто и ца кхочуш дахьана. Кху хьаяьккхи цара вайгара. Кхера. Кишка. ХӀокхахь ву хьуна. Респир сия йолехь шаьц юмш. Синий дӀа тӀехьа бу шуна трактор. Балкон. Трактор. О, иштта дӀабахьа. Секрет велаш. Раунд выигран. Команда врага уничтожена. Валлахь, кхийтан ца кхийтан. Установите бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Как я подбросил? ХӀокхахь бу шуна, кӀентий. Рес ю шуна, рес ма яйта. Цхьаъ веди церан. Рес вай мед вац, вац, цхьаъ бен. Вац. ХӀокху плент тӀехь ву, медик. Плент тӀехь ву. О. Квадрат вуй? ТӀаьхьа кхин шуна вай царна. Айла. Вон квадрат чохь ву шуна. Бомба установлена. Все бойцы противника убиты. Мы победили. Взорвите один из объектов противника. Спасибо за рейд. Уважаю ваши поступки. Мне нравится, когда меня рейдят. Хотя давно этого не было на нашем канале. Но хотелось бы узнать, кто нас рейдит. А, Роман Кравченко. Ну, а как же ещё, кроме как не русские или это украинцы? Бауди, баркалла. Мы выиграли раунд. Вражеский отряд разбит. Чат юьйш ю. Установите бомбу. Раунд А, вайнаш бу вай рейдит еш берш. Бомба взята. Со украинцаш бу бохуш, ма ву цхьа Кравченко, ник ма яра ци. Чат еш, рейд, рейд бохуш, и дукха доттагӀий. Балкон ву шуна шай. Буьрса дӀайоьдуш КВ ю, нагахь санна шу хьовш Ӏийр дац. Дакъам лоцур ду вай. Ани. Ваха оллин герз долуш. ЧӀогӀа вуьйс со васту. ЧӀогӀа вуьйс со, бакъдерг аьлча. Меч ди бохуш, по-любому. Массо а агӀор хьовси, уьш гӀуллакх хуьлуш дац церан. Раш я гӀирти уьш. Через дым дӀаеттан, Брокер. Эй, тупик кушин, ши. О. Брат, донат минимальный 10 рублей, хӀоттаде. Лейла, нийса боху хьуна, три семёрки, хӀоттор-м ду хьуна юххал, Дала мукъ лахь. Саган гӀазкхи вавен, халявшик, цхьа сом хӀоттийна гина. Аса-м вайчан ахча дезаш со воцу дела, донатит да, шайн маршалш экран тӀе шаьш дӀадалийта, атта хилийта. Мелла вахьа яьккхинера, хӀинца цхьа моде даьккхина гӀар. А, синий, синий, веан ши, жёлтый, жёлтый, ой. Синий, жёлтый, кӀентий, пацаны. Хорош. Лилит, одного вышли. Ома геймер я. Я, реш, реш, вуш, реш. Синий реш, реш. Вот, армавир. Курам гуанцан, да, вот понт яц сон квас. Кур маккис аьлла. Яц. Вон гурдац сон, сан гуан по-любому. Мегаш ду. Йохо, кусур я. Давай, мама, давай, давай. Эй! Враг уничтожил всех. Дика дӀабехира вона. Раунд проигран. А, ник кай, ник вай, аватар тӀетаӀийча йоккха. ДӀаязйина йоккха вай. Коьрта агӀон тӀехь, YouTube, Муса. Бомба взята. Таракан шун рейса ца дира цара. Да, мо, хьайоккху яр, энте иштта. Тупик, а, бо. Кишка бу. Вай вверх, веан, вай вверх. Э, граната. Мамад, ас алмайла. Кишка, хьала. А, рейса ца дайта. Жёлтый уьш ван, синий удал. Бомба потеряна. Блин. Ма хаза бар гӀаямаш. А, жёлтый. Наш отряд уничтожен. Э, да, ца ваккхули. Хаза бар ас как раз вай цхьан ар иснян вай дой адар. Валла, дым больше. Салават, ва алейкум ассалам, дика ву со. Сбоку цхьаъ арваьлла. Warface ду-кх муха игра ду. Дуьххьара гуш ду хьуна, Салават. Дика лаьцна бара, а? Марша войла, шайверг марша войла. Один. Я, вот я. Плент токхуй къаю. Цу юкъа вуй один тӀе вари? А, плент чу а ву? Команда противника разбита. Миссия выполнена. Защитите стратегические объекты. Ва алейкум ассалам. Раунд начался. Арки цхьаъ кхоьччу. А, даржош. Йол хьаяьккхина вай цаьрга хӀинца. Толам хьанга хьа хир бу те? Ох, шой де шаш вус. Задымили. Шуна муьлш тоьлур бу аьлла хета? Шайна хетарг язъеш, кӀентий. Наследие оьшуш тоьлур ю аьлла хета шуна, я Халифат? Бомба установлена. ДӀахӀоттаеш бу. Цхьаъ бен ца висна шуна. ДӀабевлла берриш. Аммо хӀама ца йоккху? ДӀаяккха. ДӀаяккха. Со уьш хьайогӀуш гӀуллош вац ба аьлла база, цара достижение цхьа йоккхуш валахь. Бомба успешно обезврежена. Победа за нами. Защитите стратегические объекты. КӀентий, цигахь чӀогӀа бар барий. Раунд начался. Берриш дийний бар. Ахь хьайоккхий, ас хьайоккхий бохуш. Два. Два. Два ХВ. Квадрат. Квадрат с тобой. Длина, да, уж длина. Длина, вагон. Квадрат. Муслим, жёлтый вон, вот, жёлтый, да. Квадрат. Квадрат, я он, квадрат. Квадрат, квадрат, чаш. Квадрат, чу, ихан, халай. Наш отряд разбит и уничтожен. Мы проиграли. Квадрат, ихнаг, ва? Лекха гайта сон, Защитите стратегические объекты. ТӀегердеш, гуш ву сон. Меди Даудов. Халифат туьйлар йолуш санна хетий? Дала мукъалахь. Оказывается, он уже спрыгнул, где-то там лазит. Квадрат чу сав. Вац кхам. Все наши. Чистыми, а чё, бек бо, я, джаза. Алла, жёлтый век, вала ма ца вели сон, субханалла. Жёлтый лимон кхоссиш. Слайд ку бяхна. Эй. Тот самый, даю шун. Ой. Плент, да? Вон, вон, вон. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Защитите ЦӀена ловш бац, тхуна дуьхьал ловш беш. КӀуран юккъе герз дехка царна. Изан атта хуьлу тӀаккха. Задымить кхузахь тайна. Граната пошла! Граната! Квадрати бохуш бу моьтту кӀентий. Бомба установлена. Цхьаьна тӀе баьхкина. Така ву. Ой, балкон тӀе. И хӀун дара? ТӀехьа ву. Контейнерш тӀехьа ву. Ильяс, хӀун дара хаьа суна хилла? Прикинь, просто герз бе гуш. ТӀехьа вон, тӀехьа. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Лекхар, герз бе гуш дара, дегӀ гуш дац, прикинь, вай балкон тӀехьа вегва. Раунд начался. Герз гуш дара цунна, а дегӀ вообще дацара цунна. Бомба взята. Как человек-невидимка, оле. Плент тӀехь ву медик, вниз плент тӀехь медик. Эб дым юкъа ву, дым юкъа. О, иштта дӀабахаш, кӀентий. Кишка хьала рес. Команда противника разбита. Миссия выполнена. Ури къобу эршу, тварь. Установите бомбу возле одного из объектов. Через дым на. Раунд начался. Бомба взята. Кидаю гранату! Осторожно, граната! Бомба потеряна. Шай балкон тӀехь ву. Ала арк кӀелахь ду, вай обходе гӀерташ хӀокху. Малиев, Малиев сан. Оккха бу шун, кӀентий, рес еш ю шун. Бомба взята. Вот аркай. Обход, обход, обход. Рес и цар. Веш, а выиграть еш бу. Эй, да, Васин, оттянуться дичан, долш ма ду, те, акш, ю къол. Враг уничтожил всех наших бойцов. Раунд проигран. Вичу, да, я вичу, на самом деле. Установите бомбу возле одного из объектов. Да, Васин, оттянуться дичан, долш. Инженер есть, а? Дон. Бомба взята. Эй, Леха, да, да. О, капитан, ма буьйху, арка вуша. Игрок с бомбой убит. Бомба взята. Алла, медик, сае ликсуг, субханалла, балкон чу, юар. Та медик балкон чу, рес ма ехат, прямо стяги решен. Бомба потеряна. А, жёлтый. Ресет. Балкон чохь ресет. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Ресет вина вал Мухаммад, хьоьх тасавелла висикх со дӀа ца волуш. Взорвите один из объектов противника. Раунд начался. Хьан йоккху вай кӀентий ца? Та чу уьду вай, Ӏовдал сан. Бомба взята. Дукха язйина. Бомба потеряна. Бомба взята. Иштта назвать да, чу кхочу езар, вот. Бомба потеряна. Наследие, а, дуй. Балкон. Бомба взята. Стрим май. Ала, плент чу, под Тупик, тупик, а, Мухаммад. Реш ма яйтиш? Мича ю рес? Арт кӀела ю, обход ю. Балкон. Игрок с бомбой убит. Валлахи, капитан, къахьда деш, хӀокху плент тӀехь ву. Цо динарг, а? Лаца ца лой. Дохьажа? Цо дийриг просто къахьда ма ду. Наш отряд разбит. Мы проиграли. Ава, дин бацар, куда там, умма ди, бацар. Иштта ямарт ловза кхара нах бац, толам баккха гӀерташ. ТӀаккха иштта шаьш баьккхина болу толам бакъ Алла доккха ма хета дуй. 2 копейка мах ца хета суна, иштта толам баьккхина ловзуш болу нахах дац, церан кланах. Тхо муха цӀена ловзина, уьш муха ловзина, шуна гуш ду. Мила хӀу ца хууш, цара уьш детташ, тӀехула дӀагӀур бу. ХӀумма дац, даимна вай тоьлуш хир дац. ХӀокху хӀуманна дӀаяхьийта гӀерташ ма вара со. Ара лаьцна бехьа шуна цара цхьа хӀума язъелли. Вообще-то шаьш ловзуш далахь, дӀаловза цаьрца, со дӀа ара волу. Вай пхиъ ву как раз, шиъ а ма яьккхина вай. А, мегар ду. Шиъ яьккхина. Рейтинг дагӀа вай. Давай. Эрдел, эрдел, хе. Дика ду тӀаккха. ДӀаерзо шу ма олий аш цхьамме стрим? ХӀаъ. Ца олу. И царна, и язъе через дым ечу клана наследие. Ала даг босу гӀо, даг дода. Дика ду тӀаккха, къаьстина видео яьккхина, чу кхосса хьожур ву со. Клан наследие строго через дым. Уьш стрим юккъера хьаэца езар ю со иза. Стриман вай дӀайоьдуш уже автоматом YouTube чу йолуш ма яй. А, прямой, да, эфир как? А. Дика ду тӀаккха, кӀентий. Буьйса Дела йойла шу. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллах. Иштта цу тӀехь стрим дӀаерзор ю вай, хьоме доттагӀий. Хьовсарна тӀаьхьа хьалца вайца хьовсуш хилчарна доккха баркалла ду. Нагахь санна Даудигара ца там болуш хӀума делахь, бехк ца буьллуш хила, игра тӀехула ду вай ша дерриге, игра тӀехула хилла долу дов арадаккха йиш яц вай, арарниг игра чу даккха йиш яц вай. Ас хӀинццалц вай цхьаьний ловзур ду баьхчара бехк ца буьллуш хила, доттагӀий, Дала мукъалахь юххе ловза хьовсур ду вай, аша суна дагадаийтахь. Дика дуй? Вай муха нисло, стрим дӀайоьдучу хенахь цхьаьнга цхьаъ дуьйцуш, вукхунга важа дуьйцуш, хабар йо вале, вале, тӀаьхьа а ца кхиий, цхьаьнга дийцинарг дицлуш, вукхунга дийцинарг дицлуш, эххаре цхьа чӀогӀа кегар хили, иштта стрим дӀайолу вай, дац. Шу соьх кхеташ хир ду аьлла хета суна. Атта дац стрим ян, доттагӀий. Массанхьа а хила везаш ву хьо. Цхьаьнца, вукхунца, вукхунца, вукхунца цхьамма дуьйцуш ши-кхо лерг хила дезаш ду хьан, доцца дийцича. Иштта хӀумнаш ду, тӀаккха цу тӀехь шуьца Ӏадика йо ас, доттагӀий. Баркалла шуна юха. Дала мукъалахь, кхин юха кӀирнах стриме хьовсур ду вай. Нагахь санна ас стрим ца еш хуьлий, доттагӀий, хаа ду шуна, со цхьанхьа хьошалгӀа вахана висина я иштта цхьа хӀума хилла висина, дог ца дохуш висина я иштта ца хилча ма вай кӀиран дийнахь мелла а стриме хьовсур ду шуна. Цу тӀехь вай тахана ловза лерина йолу рогӀера 94 долу стрим ма дӀаерзайо, доттагӀий. Хьовсарна баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара. Ӏадика йойла шу, хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь. Ассаламу алайкум.